Tēnā tātou e te iwi, ko Horouta, ko Tainui, ko Te Arawa, ko Mātaatua, ko Ironside waka tēnei e mihi nei ki a koutou, ko Hana Tapiata ahau. Ā, nau mai ki te hōtaka tuatahi o ngā whitiata 10. Ko te katoa o tēnei hōtaka he reo Māori, he reo rangatira anake, ā, he whiri i ngā whēnu rerekē o tōku oranga kia ita, kia mārama i te horopaki i āhei ai tēnei momo hōtaka, ā, nō reira me whai tōna whakapapa ki tōna orokohanga. Engari kaua kia io matua nui, ā, ā, ki taku tīmata i ēnei momo mahi ki te para i tēnei huarahi. Mai taku tamaititanga, kua uaua te tārai te kupu. Mōku kare ā-roto, mō ngā whakaaro rānei kei te whakaarohia e au. Ā, i ako au i au e tamaiti ana, ki te kore au e hiahia te kōrero mō ētahi kaupapa, me tangi. Ā, kātahi ka awhitia au e ōku mātua, ā, ka warewarehia taua kaupapa kōrero. Engari, ka hipa ngā tau, ka timu te tai, ka pari te tai, ā, ki te pērā te tangata i tōna taiohitanga, i tōna pakeketanga rānei, ka tae ki ngā kaupapa uaua, ā, ka tangi noiho, ā, he hōhā kē tērā. Ā, ko au tērā, i te hōhā au ki au anō, i te mea tē taea e au te whakapuaki, te whakamārama i au anō, ā, hoki ko tangata kē i te hōhā i te mea, ā, tē taea e rātou te, te ruku hohonu ki ētahi momo kaupapa i te mea ko Hana tērā e tangi ana. Ā, i hipa ngā tau, ā, i tīmata te whakaaro, ā, he raru tērā i roto i au. Kāre au i hiahia te tangi i ia wā i puta mai tētehi āwangawanga, tētehi kaupapa tino tata ki tōku ngākau, i hiahia au, ā, te, te kōrero, te whakaputa i ōku whakaaro. Engari tē taea te, te kauhau atu. Engari, mehemea he pene, he pepa tāku, ā, ka taea, ka puta ngā whakaaro mā te tuhituhi. Ā, i tīmata au te wānanga, ka tuhi au mō te aha, he aha ngā kaupapa e tino hiahia nei au te pāho atu ki te ao. Ka tuhi au mō ngā āhuatanga e mōhio nei au, o ōku ake wheako, ā, te whakahāngai i te mātauranga o tātou tupuna ki te ināianei, o ki tōku ake oranga. I mārama haere au ki au anō, ki ōku ake hiahia, ki ngā mea e mataku nei au, ā, e whakamataku ana i au, ā, i tupu te hiahia ki te mahi whitiata, kia noho au i mua i te kāmera. Kātahi mai reira i tīmata te whakaaro ki te tuhi pukapuka, ā, kātahi i pērā au, kātahi i hono ki te reo irirangi i Tauranga Moana hei kaipāoho i reira, ā, ināianei kei konei, kei te waihangatia tēnei hōtaka, ā, ēnei whitiata. Ā, wai ka mōhio he aha kei tua, ā, he whitiata ki te pouaka whakaata, he kiriata, e aua, Netflix pea. Ko tāku noa, ko taku tino aro, ko te whakawhanake i au anō i roto i ngā mahi a ō tātou tupuna, ko te rangahau i ngā mātauranga, i ngā karakia, i ngā pūrākau rerekē, ā, ko te pāho i ērā ki te ao. Ko ngā whitiata kei mua i te aroaro, ka kōrero, ā, ka aro pū ki te hauora, ki ngā mahi o tai papori, ki ngā hononga i ō tātou oranga, ā, te maha hoki kē atu. Mehemea he whakaaro ō koutou mō ngā kōrero kua kōrerohia, he kohete, he kupu tautoko rānei, he aha kē atu rānei, tukuna mai ki ngā whārangi nei, ā, ka kōrero anō ki a koutou ā ngā whitiata kei te heke mai.